Deg leǧwayeh-n, llan imeksawen isnusayen deg lexla, ttɛussun lmal-nsen deg yiḍ. Akaya yiwen n lmelk n Sidi Ṛebbi iban-asen-d. Lɛaḍima n Sidi Ṛebbi tezzi-yasen-d s tafat-is, dɣa teṭṭef-in lxelɛa d tameqqrant. Lmelk inna-yasen: Ur ttagadem ula, ɛla xaṭer wwiɣ-awen-d lexber n lxir n d-issefṛḥen merra lumma. Ass-a deg taddart n Dawed, innerna-yawen-d yiwen n imsellek, d netta i d Lmasiḥ, Ssid. Hak amek ara tɛeqlem. Ad tufem aṭufan ittel, iṭṭes deg lemdud. Dqiqa berk, terna-d iɣur lmelk-n yiwet n terbaɛt tameqqrant n lmalayek n igenwan, ttḥemmiden Illu, qqaren: Lḥemd i Yillu deg igenwan iɛlayen, lehna deg ddunit f medden ɛzizen fell-as. Mi ruḥen lmalayek-n qqlen i igenni, imeksawen-n heddren gar-asen, nnan: Kker mi nruḥ alamma d Bitleḥem, i d-neẓra ayen iṭran f wayen merra ɣ-d-ixebber Sidi Ṛebbi. Ruḥen d tacalit, ufan dihin Meryem d Yusef, d uṭufan-n iṭṭes deg lemdud. Ma s-ẓran, ḥkan-d ayen asen-d-inna lmelk fell-as. Merra widak islan i wayen i d-ḥkan imeksawen-n, ssenɛajben. Meryem txemmel deg wul-is merra leḥwayeǧ-n, tettxemmim fell-asent. Mi qqlen imeksawen-n, teddun ttḥemmiden, cekkren Illu f wayen slan merra d wayen ẓran imi ufan kullec akken asen-d-ittwaxebber.